Hello, shoutout sa iyo ngatanan, mga taga Cauayan. So, adi na kami yana nagpipintakasi kay naghimo kami doon sin ring, mga ka-idol. So, yana na ngani gidarami kami sa doon kay karuyag gud nira nga mahimuan ta amo doon para urudyagan kay naragas iton doon. So, 3 years iton doon nga nawara nga nautrohan gihapon. So, yana nagasarayo gihapon mga players san Cauayan. So, syempre, nag-enjoy gihapon sira sa iton doon kay daramo sira naghiritso. So, iton doon an mga magduruto ngan an iba sa iton doon magduruto. So, yana na ngani ikaduha namo nga mga pagpanday. Sa ikaduha nga namo nga pagpanday, syempre, bird gihapon yana si Tata, gibidyohan sa iton doon. Syempre, ako sa iton doon an foreman. Foreman! Tagasagda gihapon sa iton doon. Syempre, kun ano an mga umali nira. Syempre, so, katima namo pagkuan, yana na gihapon, gintakod na namo, kay tima na namo pag-asimbula. Syempre, yana na doon kami. So, gidaram-i na sa iton doon kami doon nagbutang kay, syempre, kay mabug-at. So, ako sa iton doon nagbutang gud kay ako man kuno an pinakamaupay nga panday, panday, shoutout sa im panday. So, yana ngani an pinakahalaba namo nga tower, si Oyeng, tapos si Nano, tapos si GR, may ito man gihapon an pinakamaupay didi sa Cauayan. Shoutout sa iyo ngatanan. Syempre, yadto pa gihapon diri ito napulong si Tata. Shoutout sa im. So, mga magduruto iton sira pag diri gisusugo. Ah, gisusugo. Palita yadto rin pinanmalingkod. So, shoutout sa iyo ngatanan. So, maupay man kay nagsarayo. Pero ako sa iton doon gipagaligay. Ako nagpinanmukpok didto sa bawbaw. Sira nagpinangkapot-kapot la. So, okay la iton kay, syempre, kalipayan gihapon san kartagsa sa amo. So, yana ngani, gidaram-i doon nagtututdo, balitaw, diri pa mag-aaram magpanday. Ako sa iton doon maaram. Shoutout sa iyo, ka Chan Chan, yadto, na malamalay pago. Malamalay pago, yadto rin ginawa. So, yana la si Burnok. Burnok! Pilihi, may diri mga PhilAm diri sa Cauayan. Shoutout sa iyo ngatanan. So, maupay man nagkasarayo. Syempre, kay tima na namo igtakod. Ada na gihapon nag-video sa iton doon kay tima na. Syempre, naghihitso gihapon sa iton doon an iba. So, ipapakita ko gihapon an amo titakod nga ring. So, 11 feet iton doon, mga ka-idol, kuan, bangin 11 feet or 12 feet an ako gihapon kuan. Kay para diri pag-inabot-aboton san mga hagtaas man gihapon kay matibay talaga iton bisan kuyonan. An ako katakod. Shoutout sa iyo ngatanan. Salamat sa niyo pagbulig. Ngan nagkasarayo kit gihapon sa iton doon nga iyo uyagan kay para gud mag-upay an iyo mga uyag. So, yana na. So, nagtikang kami sa iton doon gihapon kanina pag-uyag kay ako nagpasimbol. Syempre, nag-uyag ak gihapon sa ika beses para pahulas gihapon, hinulasan ak, gulpi gad ak pagal man gud.